Ko e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, pea ko e melino kuo ʻi māmani ki he kakai kuo hōifua ki ai. Ko e fetapa ia ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni ki māmani kotoa, ʻa e ʻaho Kilisimasi, ka ko e ʻaho ʻoku fakamanatua ai ʻa e hoko tangata ʻa e ʻOtua. Kole pē ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu kuo aofaki mei he Komisoni Fakamafola Lea Tonga, kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e fatongia ni ki hono talitali fiefia ʻa e Tonga kotoa pē ʻi he ʻotu Tonga ni kae ʻumaʻā foki mei he ngaluope. ʻA e ouau ʻo e malanga pongipongi ʻo e ʻaho Kilisimasi mei he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Kolose, Vainī. Ko e tangata malanga ʻo e ouau ʻo e pongipongi ni ʻi he falelotu ʻo e Siasi ʻi Kolose, Vainī, ko e talēkita ʻo e ngāue fakalaumālie ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu. Ko e pongipongi ʻo e ʻaho ni, tatau pē ʻa e fānau iiki, fānau toʻutupu, ko kinautolu e ngaahi faʻē, ko e talavou pea mo e finemui, nau fakahoko e ngaahi hiva talitali ʻo e ouau ʻo e malanga pongipongi ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻuluaki himi ʻoku tokoni ai ʻa Maka Pauli. Ko e Saame 96, ʻo hangē ko ia ko e angamaheni ʻo e lau fetaliaki ʻo e Saame, ko Malia Vakalahi. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi, koeʻuhi ko e folofola, ʻi he ʻuluaki folofola, ko ʻUnaloto Kofutuʻa. ʻI ai pea mo e ʻanitema fakahoko ia ʻe he kau hiva ʻa e Siasi, ʻi he ʻanitema ʻoku ʻiloa ko e Talaki ki Māmani. ʻI he folofola hono ua ko ʻAne Falesiva Pakofe. Ko e folofola hono tolu ko Vaiosina Mafi. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faingamālie ke fai ʻa e talanoa maʻa e longaʻi fānau. Ko e konga mahuʻinga ia ʻi he ouau malanga ʻo e pongipongi, ko e ʻi ai ha taimi foaki maʻa ʻetau fānau lautohi faka-Sāpate ʻi ha talanoa tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e fānau, pea ko e kaveinga ʻo e talanoa ʻo e ʻaho, He kuo ʻaloʻi mai ha tama. Ko e himi hono ua, ʻe Sipela ia ʻe Manu Fīnau. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ki he ouau ʻo e malanga mei he tangata malanga ʻo e pongipongi. Kaveinga malanga ko e Huhuʻi ki he Kāinga Foʻou, ko e kaveinga pē ia ʻo e māhina ko Tīsema. ʻI he hili ʻa e malanga ko e himi tolu, ko Suliana Maosia. Pea ʻe toki kelesi pē ʻe he tangata malanga ʻa e ouau ko ia ʻo e pongipongi ni. ʻI ai foki ʻa e ʻamanaki ʻi he fakahoko fatongia ni ʻo tau kau fakataha pea mo kimoutolu ki he ouau ʻo e ʻaho ni. Fakaafeʻi ʻa hotau kāinga Tonga ʻi he ngaluope mo kinautolu ko ia ʻi he ʻotu Tonga ni ʻoku lava ke tau ʻinasi fakataha ʻi he ouau ko ia ʻo e ʻaho. ʻOku ʻi ai foki ʻa e vakai ki he ouau ko ia ʻo e ʻaho ni pea mo e kau maʻu lakanga ʻi he Siasi ko ia ʻo e Uēsiliana ʻi Kolose, ʻa ia ko e faifekau, ko Faifekau Tēvita Kava Vakalahi ʻi he kāingalotu ko ia ʻo Kolose. Ko e sētuata lahi, ko Tēvita Makamoʻui Pekipaki. Pea tokoni ki ai ʻa Reni Vaiomoʻunga. ʻI he sētuata fale, ko e sētuata tauhi ia, ko Viliami Moi Pakofe mo Lehopoame Telefoni. ʻOku ʻi ai ʻa e sekelitali ʻo e talāsiti, ko e sekelitali ia ʻo e Siasi, ko Feofaʻaki Longani, pea tokoni ki ai ʻa Fakalolo Pauli. Ko e sekelitali ʻevangeliō, ko Fakalolo Pauli, pea tokoni ki ai ʻa Tēvita ʻEsei. ʻI he sekelitali ʻo e ako lotu, koeʻuhi ko e ngaahi polokalama ʻa e Siasi, ʻo tatau pē ʻi he ngaahi polokalama tauhi ʻi he Sāpate kotoa, ko e polokalama ʻoku fakahoko ʻi he fakaʻosinga ʻo e māhina kotoa pē mo e ouau malanga ako lotu. Sekelitali ako lotu ko Vaolupe Fīnau, pea tokoni ki ai ʻa Soana Tukuʻato. Ko e lautohi faka-Sāpate, ʻa ia ko e uho ia ʻo e tauhi lotu ʻoku fai ʻi he Siasi, ʻoku tokangaekina ko e kahaʻu ia ʻo e fononga ʻa e Siasi, ko ʻetau fānau lautohi faka-Sāpate. Ko e pule lautohi ko Soana Tukuafu, pea ko e tokoni ko Seini Pōmale. houa faingataʻa ʻoku fakahoko ai ʻa e taimi ʻo e lautohi faka-Sāpate, ka ko e tukupā ke tauhi ʻa e sipi ʻa e ʻEiki, ko e lakanga mahuʻinga ia. Ko e taki ʻo e Potungāue Talavou ko Moala Fīnau, pea tokoni ki ai ʻa Lehopoame Telefoni. ʻI he hiva ko ia ʻo e ʻaho ni, laveʻi pē ko e faihiva ko Moala Fīnau, ko e tokoni ko Fakalolo Pauli. Pule hiva ko Soakai Tukuafu, pea ko e sekelitali ʻo e kakai fefine ko Vaiuku Kofutuʻa. ʻA ia ko e kau maʻu lakanga ia, mahino pē ʻi he ngaahi faiʻanga lotu lahi, ko e hili ko ia ʻa e ouau malanga ʻo e Kilisimasi, ʻoku fakahoko ai ʻa e fili lakanga ʻo e ngaahi lakanga ʻa e Siasi mei he kāingalotu. Pea ʻoku fakatapui kinautolu ʻi he kamataʻanga pē ʻo e taʻu, ʻi he hili ʻa e uike lotu, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻa e hala fononga ʻo e taʻu, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻi he niʻihi ko eni naʻe ui atu honau hingoa, ko e kau maʻu lakanga ia ʻo e lolotonga, ko e kaveinga mo e fatongia kāfakafa kuo nau feia fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni, he ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi pole, ʻoku ʻi ai pē hono hala fononga mo hono tūkunga. Ka neongo ko ia, naʻa nau kei maʻu ivi pē ke tataki mo fakahoko ʻa e fatongia ʻi he taʻu. ʻI ai pē foki ʻa e kaveinga fakakonifelenisi, fononga ʻi he māhina Siulai ʻo e taʻu ko ia ki he māhina Sune ʻo e taʻu ʻe taha. Pea ʻi he kaveinga fakakonifelenisi ʻoku ʻi ai pē, pea mo e kaveinga ki he māhina kotoa, ʻa hono ngaahi lēsoni fakamaama e fononga ʻi he māhina, pea mo hono tākiekina ʻa e Siasi. Fakafuofua ki he ngaahi fāmili, ofi ki he fāmili ʻe 40, ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi kalasi misinale, ko e kalasi misinale ia ʻe fā. Pea ʻoku pehē ʻa e ʻātakai, ko e tūkunga, ʻi ai ʻa e kāingalotu ko eni ʻo Kolose, ʻi Vainī, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Hangē ko ia ko e ngaahi hiva talitali, ʻi ai pē ʻa e laveʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi talitali ʻoku fakahoko ʻi he taʻu kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi feilaulau ʻoku hoko ia ko e ngaahi feilaulau ko e fakaafe pāloti. Pea ʻoku tohi ia koeʻuhi ke tauhi ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ʻoku ui mei tuʻa, mo e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko pē ʻa e ouau ʻo e malanga pe ko e talitali ʻi he ʻaho lotu kotoa pē. ʻI ai hono ngaahi pole, pea ʻoku fai ki ai ʻa e tukupā. Ko e faifekau ʻi he potungāue ni ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi, ko Faifekau Tēvita Kava Vakalahi. ia ʻoku fakaongo mai ʻa e ʻamanaki ke kamata ouau malanga faka-Kilisimasi ki he taʻu 2023 ʻi he falelotu Uēsiliana ʻo Kolose ʻi Vainī. Ke tau lau fakataha ʻa e ui ki he lotu. He kuo ʻaloʻi mai ha tama, kuo tuku mai ha foha. Pea ʻi hono uma ʻa e puleʻanga, pea ko e huafa ʻe ui ʻaki, ko Fakaofo ʻEne Faleʻi, ko e Helo ʻOtua, ko e Tamai Taʻengata, ko e ʻEiki ʻo e Melino. Ke tau lau fakataha ʻa e lotu siʻi. Hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou. Hiva kia Sihova, ʻa māmani kotoa. Hiva kia Sihova, fakamālōʻia hono huafa. Ongoongo ʻene fakamoʻui ʻi he ʻaho kotoa. Kau ki he ngaahi puleʻanga hono kolōlia, ʻene ngaahi ngāue fakaofo ʻi he faʻahinga kotoa. He ʻoku lahi ʻa Sihova, pea ʻoku totonu ke lahi hono fakamālōʻia. ʻOku hulu ʻa hono ngeia ʻi he ngaahi ʻotua kotoa. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola ʻi he ngāueʻanga mamafa ʻo e pongipongi ni. Hono 467 ʻi he himi. 467, ke tau hiva. Kāingalotu, ʻomi ʻo mamata. Toka ʻEiki he ʻaiʻanga kai. Tui ʻo langi, ne hoko ʻo tangata. Mou ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Ko e ʻOtua, tupu mei ʻOtua. Naʻe ʻikai ngaohi, kae fakatupu mai. Maama ne ulo mei he maama muʻa. Mou ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Tau ke hiva ʻa e kau ʻāngelo na, hiki mavava houʻeiki ʻo langi. Tuku kolōlia ki he ʻAfiona, mou omi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Veesi fakaʻosi. Hiki mavava, fai e fakamālō ki he ʻAfio ne ʻaloʻi ʻanenai. Hoko ʻa e folofola ʻo kakano, mou omi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Tau fai e Fekau ʻe Hongofulu, hono peesi 227. 227 ʻo e tohi himi. Naʻe folofolaʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi foʻi lea ko eni ʻo pehē: Ko au ko Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻOua naʻa ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. Hono ua e fekau: ʻOua te ke ngaohi maʻau ha tamapua, ʻi ha momoʻi meʻa fakatātā ʻo ha meʻa ʻo e langi ʻi ʻolunga na, pe ʻo māmani ʻi lalo ni, pe ʻo e tahi ʻoku ʻi lolofonua. ʻOua te ke hū ki ai, pea ʻoua te ke tauhi ki ai. He ko au Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua fuaʻa au. ʻOku ou ʻeke ʻa e kovi ʻa e mātuʻa ki he fānau, ʻo aʻu ki he tolu mo e fā ʻi toʻutangata, ʻa kinautolu ʻoku fakafili mai. Ka ʻoku ou fai meesi ki he afe ʻi toʻutangata, ʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate au mo tauhi ʻeku ngaahi fekau. ʻOua te ke takuanoa e huafa ʻo Sihova ko ho ʻOtua, he ʻikai lau ʻe Sihova ʻoku taʻehalaia ia ʻa ia ʻoku ne takuanoa hono huafa. Hono fā e fekau: Manatu e ʻaho Sāpate ke tauhi ia ke tapu. Ko e ʻaho ʻe ono te ke ngāue, ʻo fai ai ho ngaahi nafa kehekehe. Ko hono ʻaho fitu, ko e Sāpate ia ʻa Sihova ko ho ʻOtua. Tapu hoʻo fai ʻa ha momoʻi ngāue, ʻa koe mo hoʻo fānau tangata pe fānau fefine, hoʻo tamaioʻeiki pe ko hoʻo kaunanga, pe ko hoʻo fanga manu, pe ko ha ʻāunofo ʻoku ʻi ho kolo. He ko hono ʻi ʻaho naʻe ngaohi ai ʻe Sihova ʻa e langi mo e fonua, ʻa e tahi mo ʻenau ngaahi meʻa kehekehe, naʻa ne mālōlō ʻi hono ʻaho fitu. Ko ia naʻe tāpuakiʻi ai ʻe Sihova ʻa e ʻaho Sāpate mo ne tapui ia. Nima ʻo e fekau. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, koeʻuhi ke lahi hoʻo ngaahi ʻaho ʻi he kelekele, ʻa ia ʻe foaki kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. Hono ono ʻo e fekau, ʻoua naʻa ke fakapō. Hono fitu ʻo e fekau, ʻoua naʻa ke tono ʻunoho. Hono valu ʻo e fekau, ʻoua naʻa ke kaihaʻa. Hono hiva ʻo e fekau, ʻoua naʻa ke tuʻu ko e fakamoʻoni loi ki ho kaungāʻapi. 10 ʻo e fekau, ʻoua te ke mānumanu ki he fale ʻo ho kaungāʻapi. ʻOua te ke mānumanu ki he uaifi ʻo ho kaungāʻapi, pe ki haʻane tamaioʻeiki, pe ki haʻane kaunanga, pe ki haʻane pulu, pe ki haʻane ʻasi, pe ki ha meʻa ʻe taha ʻoku ʻa ho kaungāʻapi. Ki he ʻaho ʻo e ʻaloʻi, ko e peesi 231 ʻo e tohi himi. ʻE ʻOtua Māfimafi, naʻa ke foaki mai ho ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, ke ne toʻo homau anga pea ke ʻaloʻi ʻi ha tāupoʻou, ʻo hangē ko ia ʻoku mau fakamanatu ki ai he ʻaho ni. Ke tuku mai foki e fanauʻi foʻou kimautolu, ke mau hoko ko hoʻo fānau ʻi he ohi mo e kelesi. Ke fakafoʻou kimautolu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻI homau ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku ne ʻafio mo koe mo e Laumālie, ko e ʻOtua taha ai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻe lau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni, 96 ʻo e ngaahi Saame, Saame 96, veesi ʻuluaki ki heʻene ʻosi. ʻOku hā eni ʻi he peesi 683 ʻo e Fuakava Motuʻa. Kātaki fakamolemole, te tau lau fakataha pē. 96 ʻo e ngaahi Saame, Saame 96, ke tau lau. Hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou. Hiva kia Sihova ʻa māmani kotoa. Hiva kia Sihova, fakamālōʻia hono huafa, ʻo ongoongo ʻene fakamoʻui ʻi he ʻaho kotoa. ʻAʻau ki he ngaahi puleʻanga hono kolōlia, ʻene ngaahi ngāue fakaofo ʻi he ngaahi faʻahinga kotoa. He ʻoku lahi ʻa Sihova, pea ʻoku totonu ke lahi hono fakamālōʻia. ʻOku hulu hono ngeia ʻi he ngaahi ʻotua kotoa. He ko e ʻaitoli pē ʻa e ʻOtua ʻo e ngaahi faʻahinga, ka naʻe ngaohi ʻa e langi ʻe Sihova. Ko e ngeia mo e langilangi ʻoku feʻao mo ia. Ko e ivi mo e toulekeleka ʻoku ʻi hono fale tapu na. Tuku kia Sihova ʻa e ngaahi fāmili ʻo e ngaahi faʻahinga. Tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Tuku kia Sihova ʻa e kolōlia hono huafa. Toʻo meʻaʻofa ʻo hū ki hono ngaahi lotoʻā. Hū kia Sihova ʻi he teunga tapuhā. Tete ʻi hono ʻao ʻa e fonua kotoa. Lea ki he ngaahi faʻahinga, kuo tuʻi ʻa Sihova. Tā kuo fokotuʻu ʻa māmani ʻo taʻemauea. Te ne fakamaau totonu ʻa e ngaahi faʻahinga, ke fiefia ʻa e langi, pea tomeʻe ʻa e fonua. Ke ulu ʻa e tahi mo hono fuʻu fonu na, patapata ʻa e toafa mo hono meʻa kotoa. Toki fai ʻe he ʻakau kotoa ʻo e lala ʻenau fuʻu mavava ʻi he ʻao ʻo Sihova, he ʻoku ne haʻu na. He ʻoku ne haʻu na ke fakamaau ʻa e fonua. Te ne fai ki he totonu ʻene fakamaau ʻa māmani, pea te ne fai ki he ngaahi faʻahinga ʻo taau mo ʻene moʻoni. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 9 e vahe, ʻe te u kamata lau mei hono 2 e veesi, ʻo ngata mei he 7 e konga. ʻAisea vahe 9, veesi 2 ki he 7. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Ko e kakai naʻe nofo he poʻuli, ʻoku nau mamata ki ha maama lahi. Ko e nofo ʻi he fonua ʻo e ʻata ʻo mate, ʻoku ulo ha maama kiate kinautolu. ʻOku ke fakatokolahi ʻa e puleʻanga, ʻoku ke fakalahi ʻenau fiefia. ʻOku nau fiefia ʻi ho ʻao, ʻo hangē ko e fiefia ʻi he ututaʻu, hangē ko e tomeʻe ʻi he tufa vete. He ko e ʻioke ʻoku ne kavengaʻia ai, mo e ʻakau haʻamo ʻoku ʻiate ia, ʻa e sēpita ʻo ia ʻoku ne fakaehaua ia, kuo ke laiki ia ke lailai, ʻo hangē ko e ʻaho ʻo Mitiani. Seuke, ʻilonga ha fakamālohi, kuo fakamālohia ia ʻi he fepaki, pea ʻilonga ha pulupulu, kuo unufō ʻi he toto, pea kuo tuku kotoa ko e meʻa ke tutu, ko e meʻakai ʻa e afi. He kuo ʻaloʻi mai ha tama, kuo tuku mai ha foha, pea ʻi hono uma ʻa e puleʻanga. Pea ko e huafa ʻe ui ʻaki, ko Fakaofo ʻEne Faleʻi, ko Helo ʻOtua, ko e Tamai Taʻengata, ko e ʻEiki ʻo e Melino. ʻE ʻikai fakangatangata ʻa e tupu ʻo ʻene pule mo e melino, ʻene ʻafio ʻi he taloni ʻo Tēvita, mo ʻene pule ki hono puleʻanga, ke fokotuʻu ia, pea ke pouʻaki ʻa e fakakonisitūtone mo e faitotonu, mei he taimi ni ʻo fai atu ki he taʻengata. Ko e fuaʻa ʻa Sihova Sāpaoti, te ne fai ʻa e meʻa ko ia. ʻĒmeni. ʻA ia ko e folofola ia mo ʻUnaloto Kofutuʻa, ko e ʻanitema eni, teuteu mai ki ai e hiva ʻa e talāsiti, ko e Talaki ki Māmani. Ko e ʻanitema ia ʻomai mei he kau hiva Talasi. Ko e ʻuluaki e lēsoni mei he Fuakava Foʻou ʻi he ngaahi ʻipiseli, Taitusi vahe 2, veesi 11 ki he 14. Hā ia ʻi he peesi 286. Taitusi vahe 2, veesi 11 ki he veesi 14. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He kuo fakahā mai ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻa e kelesi ʻoku ʻomi fakamoʻui ki he kakai kotoa pē. ʻOku ne ngaohia kitautolu ke tau fakafisi ki he fakaʻotuamate mo e ngaahi holi fakaemāmani, ka tau moʻui anga fakamaʻumaʻu, mo angatonu, mo anga fakalotu ʻi he maama ko eni. He tau nofoʻaki tali ki he ʻamanaki mohu monūʻia. ʻIo, ko e fakahā mai ʻo e langilangiʻia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻOtua lahi pea ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia naʻa ne foaki ia ʻe ia koeʻuhi ko kitautolu. Koeʻuhi ke ne huhuʻi kitautolu mei he maumau lao kotoa. Pea fakamaʻa maʻana hano kakai tonu ʻoʻona. Ha kakai ʻoku mamahiʻi e ngaahi ngāue lelei. ʻĒmeni. ʻA ia ko e folofola hono ua ia mo ʻAne Falesiva Pakofe ʻi he Kosipeli ko Vaiosina Mafi. Ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Luke, 2 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he 1 ʻo e veesi, ʻo tuku ki he 20 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku hā ia ʻi he peesi 78 ʻo e Fuakava Foʻou. Luke vahe 2 veesi 1 ki he 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi he kuonga ko ia, tokua naʻe ʻalu atu ha fekau meia Sisa ʻAokositō ke tohi kakai ʻa māmani kātoa. Pea naʻe fuofua fai ʻa e tohi kakai ko ia, lolotonga naʻe kōvana ʻi Sīlia ʻa Sailinio. Pea naʻe ʻalu ʻa e kakai kotoa pē, takitaha ki hono kolo ʻoʻona, ke tohi ai. Pea fononga hake mo Siosefa foki, mei he kolo ko Nāsaleti ʻi Kāleli. Ko ʻene ʻalu ki Siutea, ki he kolo ʻo Tēvita, ʻa ia ʻoku hingoa ko Pētelihema. He naʻa ne kau ki he hako mo e faʻahinga ʻo Tēvita. Ke na tohi ai mo Mele, ko e fefine kuo poloʻi kiate ia, ʻa ia naʻe feitama. Pea lolotonga ʻena ʻi ai, naʻe kakato hono māhina ke fāʻele. Pea naʻa ne ʻaloʻi ʻa e tama, ko hono ʻuluaki, ʻo ne fakakofu ʻaki ia ʻa e kofu tamasiʻi valevale, ʻo ne fakatokoto ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, koeʻuhi naʻe ʻikai te na hao ʻi he fale talifononga. Pea naʻe ʻi he fonua ko ia ha kau tauhi sipi naʻe mohe vao, ʻo leʻohi ʻenau fanga sipi ʻi he poʻuli. Pea ʻiloange, naʻe tuʻu mai kiate kinautolu ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki, pea malama mai ʻa e sikaina ʻo e ʻEiki, ʻo huluʻia kinautolu. Pea naʻa nau manavahē, ko e manavahē ka ko ha manavahē. Pea pehē ʻe he ʻāngelo kiate kinautolu, ʻOua ʻe manavahē, he ko eni kuo u haʻu mo au ha talanoa mālie, ko e meʻa fakafiefia ʻaupito, ko e meʻa maʻa e kakai ʻIsileli kātoa. He naʻe ʻaloʻi kiate kimoutolu ʻanenai, ʻi he kolo ʻo Tēvita ha Fakamoʻui, ʻa ia ko e ʻEiki Mīsaia. Pea ko hono fakaʻilonga eni kiate kimoutolu. Te mou ʻilo ha tamasiʻi valevale, kuo kofu fakatamasiʻi valevale, pea ʻoku ne tokoto ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Pea fakafokifā pē naʻe ʻi he ʻāngelo ha tokolahi ʻo e hōsite ʻo langi, ʻoku nau fakamālō ki he ʻOtua ʻo nau pehē, Ko e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, pea ko e melino ki māmani, ki he kakai kuo hōifua ki ai. Pea naʻe pehē, ʻi he ʻalu atu meiate kinautolu ʻa e kau ʻāngelo ki he langi, pea fetālaaki ʻa e kau tauhi sipi, Tau ō muʻa ʻo hoko ki Pētelihema, ʻo vakai ʻa e meʻa ni kuo fai, ʻa ia kuo fakahā mai ʻe he ʻEiki. Pea nau ō fakavave, ʻo ʻilo ʻa Mele mo Siosefa fakatouʻosi, pea mo e tamasiʻi valevale ʻoku tokoto ʻi he ʻaiʻanga kai. Pea ʻi heʻenau mamata ki ai, naʻa nau fai ʻenau fakamatala ki he meʻa naʻe leaʻaki kiate kinautolu, ʻo kau ki he tama ni. Pea ko kinautolu naʻe fanongo ai, naʻa nau ofo kotoa pē ʻi he ngaahi meʻa naʻe leaʻaki ʻe he kau tauhi sipi kiate kinautolu. Ka ka kumuni kotoa pē ʻe Mele ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻo ne fefilihaki ki ai ʻi hono loto. Pea foki atu ʻa e kau tauhi sipi, mo nau fakafetaʻi, mo fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻa nau fanongo ki ai, pea mo ia naʻa nau mātā, ʻoku na tuha mo e meʻa naʻe tala mai. Ko e ngataʻanga ia e ngaahi lēsoni kuo lau mai kitautolu ʻi he pongipongi ni. ʻAlā ʻoku lau monū, lau tāpuaki, fiefia ʻoku lau mālie ke fai ʻa e talanoa ko eni. Ko e kaveinga, ko e kaveinga pē mei he tohi ko ē ʻa e palōfita ko ʻAisea, he kuo ʻaloʻi mai ha tama. Kehe atu pē ʻa e hoko mai ia ʻa e tamasiʻi ko eni ko Sīsū fānau. Ko e talanoa foki ki ha, e talanoa ki he hoko mai ha kiʻi pēpē fānau. ʻOku ʻofefine ko Melei pea mo hono mali ko Semi, ʻoku na ʻi lotolotonga ʻi Nuʻusila. ʻOku ʻi ai pē kiʻi pēpē ʻoku ʻi manava. ʻOku tala mai ko e kiʻi tamasiʻi. ʻOku ʻikai ke mau kau hono fakahingoa, ka ʻoku mau maʻu pē ʻemau fiefia. Tala mai ʻe toki ko e taimi ko Maʻasi. Ka ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu fakamatala lahi ia ki he kiʻi tamasiʻi ko ia. ʻE toki ʻi ai e ngaahi fakamatala, ka leva kuo fanauʻi mai, hūfanga he fakatapu. Ko e hoko mai ko eni ʻa Sīsū fānau, naʻe fai e ngaahi fakamatala ia ʻa e kakai kehekehe. Ko e fakamatala ko eni ʻa ʻAisea, ko e taʻu ia ʻe 100, 300, 400, taʻu ia ʻe 700. Kuo fakamatalaʻi ʻe ʻAisea ia ʻa e kiʻi pēpē ko eni. Ko e ʻuhinga e fakamatala ʻa ʻAisea fānau, ko ʻAisea vahe 9 eni. Faingataʻaʻia ʻaupito e kakai ia ʻa e ʻOtua. Ko e faingataʻaʻia pē ko e faiangahala mo e talangataʻa. ʻOku tuʻunuku mai ke haʻu e puleʻanga hau ia ʻo māmani ʻo e ʻaho ko ia, ko e ʻemipaea puleʻanga ʻAsilia. ʻOku talanoa pē ha tuʻi, e tuʻi Siuta, tuʻi ʻIsileli, kae ʻumaʻā e tuʻi Sīlia, ko tautolu te tau ʻauha. He ko e haʻu ʻa e puleʻanga ʻAsilia ia ʻoku fakamanavahē ʻoku ʻikai ala taʻofi ia. Ko e taimi ka nau fakaʻauha ha kakai ʻoku hangē hanau kupenga ika. ʻOku ʻikai ke nau pehē mai nautolu ko hai ha taha. ʻIa ko e tātānoa e haʻa tuʻi, pea ko e tuʻi ʻIsileli, kae ʻumaʻā e tuʻi Sīlia, ʻoku na talanoa, ta hanga ʻo fakalotoʻi hota tokoua ʻa e tuʻi Siuta, ke tau lukuluku hotau ivi, ke tau maluʻi ʻa hotau fonua, ke tau fakauke tau ki he ʻemipaea ʻAsilia. Kae maumau e palani, ʻoku tala mai he tuʻi Siuta ia, ka tau tau tautolu. Ka ʻoku ke meaʻi mai pē fānau, ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku mālohi fēfē e puleʻanga ʻAsilia, ka ʻoku tuʻutuʻuni he ʻOtua, ko e puleʻanga ko ia te ne hanga ʻo fakatonutonu hoku kakai, te ne takiheeʻi hoku kakai, taki pōpulaʻi. ʻI he lolotonga ko ia, ʻoku talanoa mai ai, kuo ʻaloʻi mai ha tama. ʻOsi kamata pē talanoa ia ki he kiʻi pēpē, ko e taʻu nai ʻe 700. Teʻeki ke ofiofia mai e pēpē ia. Ka ko e talanoa fakalotolahi pē ia ʻa e ʻOtua ʻi ai hoʻomou pēpē. Faingataʻa ia ʻe ʻi ai pea te mou fou ai moutolu, ʻe fakahaua e fonua pea ʻe holofa e temipale mo e ʻā. Kolo tapu ʻe mōfia. Taki pōpulaʻi kimoutolu. Heʻikai toe liliu ia. Ko e fakalotolahi pē ia e pēpē. Ia e pēpē. ʻA ia, lōlō lahi pē fānau ʻa e kehe ia ʻo e hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa leva ʻe taha fānau, fakamatala ia ki heʻene ngāue. Fakamatala ia. Ko e pehē kapau ko Sione ʻi Vaini, hūfanga he fakatapu, pea ʻe ala fanauʻi mai pē pehē. Ko Sione ʻe faifekau he kolisi ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ka lolotonga ko ia, naʻe vaʻinga ia he Vaini Doves ʻa Sione. ʻA e mali ia mo hai, mo e taʻahine ko hai. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala pehē ia he talanoa fanauʻi ha pēpē. Ko e tama ko eni ko Sīsū, ʻosi fakamatalaʻi mai pē ia ʻa e meʻa te ne fai. ʻOsi fakaʻauliliki mai ia ʻe he kau palōfita. Ko e meʻa ʻe taha ke fakatokangaʻi fānau, Ko hono hingoa ʻoʻona ʻoku talamai ʻe ʻAisea ko e hingoa ʻe fā. Ko au ia ko Henelī Taliai Kiui Niumeitolu. Naʻa ku Kiui he naʻa ku fāʻeleʻi au ʻi Nuʻusila, ʻe ongo mātuʻa. Pea ʻoku tonu pē ke pehē, ʻai pē ha hingoa ʻe taha Taliai. Ko e kiʻi valevale ko eni ko e hingoa ʻe fā. Lahi pē mo e ngaahi hingoa ia, pe te ke talamai ko ʻImanuela, pe ko Folofola, pe ko e Fānautama ʻa Tangata. Kae kehe, ko e ngaahi hingoa ʻe ui ʻaki ko Fakaofo ʻEne Faleʻi. Ko e tama poto pē ia, fānau. Kapau ʻoku ke fie ʻilo e poto ʻo e ʻOtua, ko hoʻo sio pē, fanongo ki he tama ko Sīsū, ko e poto ia ʻo e ʻOtua. Ko e poto ia ʻo e tama ni, ko e kaveinga ko ē ʻo e māhina ni, ko e huhuʻi ki he kāinga foʻou. Ko e poto ia ʻo e tamasiʻi ko eni, fānau. Ko e kiʻi valevale ko eni. Ko ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa hono huhuʻi kitautolu. Makatuʻunga ai ʻeta kau ki hono fāmili. Ka ko e taumuʻa pē ʻene haʻu ʻana, fānau, ke ta kau ʻi hono fāmili. ʻOku fili ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi huhuʻi ki he kāinga foʻou. Fānau, heʻikai lava ʻe ha taha ia ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua, pe fakaikiikiʻi ʻa e ʻOtua, ʻe ʻai ke tuʻu ki muʻa ʻa e ʻOtua, ko e foha pē, ko e ʻofefine pē ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku uki ai kitautolu ke tau kau he fāmili ʻo Sīsū. Ko e ʻuhinga tefito, he ko e fāmili pē te ne fakalāngilangiʻi ʻa e valevale tapu ko eni. Kae kehe, ʻoku ʻi ai pē mo hono hingoa ʻe taha, huafa ʻe taha. Fakaofo ʻEne Faleʻi, ko e helo ʻOtua, fānau. Heʻikai ke tō ia ha tau. Naʻa ke papaʻi vale ia ke pehē fakaofo ʻa e leka. Ka singa he ko e fāmili masiva, ʻikai ke ʻiloʻi ʻi māmani. Talamai ʻoua, ko e helo ʻOtua ena, haʻu kia mate. Te ne ikuna ia faʻitoka. Neongo ʻene tokotaha, pea ʻe hola e kau ako ia, pea ʻe hola mo māmani. Heʻikai te ke lava ʻe koe, ko e helo ʻOtua ia. Ko e taha hono hingoa, himi ko eni te tau hiva ai 572, ʻe toki lave pē ki ai. Ko e ʻEiki ʻo e melino. Tau foʻi tautolu he feinga melino. Ko e lahi ange ʻetau talite melino, ko e lahi ange ʻene maumau. Talu e lele taʻemelino ʻa e māmani ʻoku kei lele pē ai. Ko e tama eni ʻo e melino. ʻIa ʻoku fakalotolahi mai kia koe pea mo au. Kapau ʻoku ke fie melino mo koe, ko e pilinisi eni ʻo e melino. Fie melino mo ho hoa, mo hoʻo fānau, kaungāʻapi, faiako, houʻeiki ʻo e fonua. Ko e tama eni ke ke melino mo ia. Kapau ʻoku ke fie vā lelei pea mo ho ʻOtua, ko e pilinisi eni ʻo e melino. ʻA ko e huafa pē ʻe taha, fānau, ko e Tamai Taʻengata. Manatuʻi ko e tau mautolu mo e faifekau Tevita Kava Vakalahi. Ko e ʻafe pē ʻoku mau pekia mautolu. Naʻe ʻuhinga pē ki ai, ko e Tamai Taʻengata ʻoku taha pē. Ko e Tamai ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fonualoto, ʻoku tokotaha pē, fānau. Pehē ange mai ko hoʻo Tamai ia, te ne tauhi pē koe ʻo aʻu ki ʻitāniti. ʻA ko e talanoa ia ʻo e kiʻi pēpē ko eni. ʻOku fakalotolahi, fakamālō atu ki he hiva. Tau fanongo atu ki he foʻi lea ko e Hōsana, Haleluia. Fakafiefia, ko e ngaahi lea pē ia ʻo e ʻaho ni. Ko e fakamālō ia pē ʻi he foaki tama ʻa e ʻOtua. ʻIa pehē pē fakamālō atu kia ʻUluakimata Moala, kae ʻumaʻā ʻa e mautolu kotoa pē, Kanavea, pehē pē kia foha ko eni Siale Nemani, mautolu he Letiō Tonga. Fakamālō atu. Mou lava mai ke fakahoko e fatongia ko eni. ʻOku pehē pē ʻe fānau, ko e taumuʻa ia ke tau kau ʻi he fāmili ʻo e ʻOtua. ʻOku fai kotoa pē ʻe he ʻOtua ke ke hoko ko hono foha, ke ke hoko ko hono ʻofefine. Fakaʻosi pē fānau, ko e fakaʻilongaʻi e fānau ʻa e ʻOtua, ko e fānau fiefia ia. Ko e meʻa mai pē ko ē ki he talanoa ni, ʻoku faingataʻaʻia ʻa Mele mo Siosefa. Ka ʻoku kehe atu pē ʻena fiefia heʻena kiʻi pēpē. ʻIkai toe lau ha kafo ia ʻa e tamaiki. He ko hoʻo pēpē naʻe fanauʻi ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. ʻOku ʻikai ke toe lau ia. Ko e meʻa he talanoa ʻi he vahe hahake, tā ko ena ko hoʻo tama naʻe fanauʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. ʻOku ʻikai ke poini ia. ʻOku ou fiefia pē au. Ko e kiʻi kau tauhi sipi, nau fuʻu māfana, he ko e meʻa hahamolofia ke tuʻu hake ʻo lele kae tuku e fanga sipi. Fiefia e kau tama ia. Fiefia langi, fiefia māmani. ʻAnau, ko e meʻa tefito fiefia e ʻOtua he ʻaho ni. Ko e palani fai fakamoʻui ia ʻa e ʻOtua. Hoko mai ʻo tangata. Talanoa langi he naʻa mau ʻi ai. Talanoa māʻoniʻoni he mau māʻoniʻoni. Hoko mai ʻo tangata. Hoko mai ʻo tangata. ʻE taumaiā ʻoku ke sio ko ē he masiva, pea mo e tukuhāusia, meʻa mai ki māmani. Pea femahinoʻaki ʻetau talanoa. Te u pehē pē fānau, ko e ʻaho fakafiefia eni. Fakautuutu atu ʻetau ui ʻIsileli mo e ngaahi ʻotu fonua. Ka hangē ʻoku tō lalo e ʻū meʻa, ka ko e ʻaho ni ʻoku ne tala, hūmaki mai, fiefia. Fakafetaʻi. Kuo hoko mai ʻa e valevale tapu ʻa e ʻOtua. Mau ʻofa lahi atu, talamonū atu. ʻĒmeni. Talanoa ia maʻa e fānau, he kuo ʻaloʻi mai ha tama. Ko e himi hono ua, Manu Fīnau. Ko e folofola himi hono ua te tau toe hiva ai, ko hono 572 ʻo e himi, 572, ke mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo, pā mavava mo māmani ē. Fakahikihiki monū ʻene tō ki he ʻunivēsi fulipē. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia. Ko e tupu tonu ʻia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo, pā mavava mo māmani ē. Fakahikihiki monū ʻene tō ki he ʻunivēsi fulipē. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia. Ko e tupu tonu ʻia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Sio hono huafa ʻoku lau mei muʻa, tuʻu ko Fakaofo he faleʻi. ʻEne lea he kapineti ʻo e ʻOtua, ke ō ʻa e totonu mo e meesi. Sio hono huafa ʻoku lau mei muʻa, tuʻu ko Fakaofo he faleʻi. ʻEne lea he kapineti ʻo e ʻOtua, ke ō ʻa e totonu mo e meesi. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia. Ko e tupu tonu ʻia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Tuʻu pē ʻi he tohi ʻene ngaahi tau, ʻene kafo lahi kae ikuna. ʻEne fotu ai pē ʻi he kongakau, ko e helo ia ʻo haʻa ʻotua. Tuku ʻi he tahi ʻene ngaahi tau, ʻene kafo lahi kae ikuna. ʻEne fotu ai pē ʻi he kongakau, ko e helo ia ʻo haʻa ʻotua. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻoni, ko e tupu tonu ia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ē. Nofo ai pē ia talu mei tuai, hotau tupu ʻi ʻOtua. Talu taʻengata ko ʻetau Tamai, te uʻi maʻatautolu ʻa e fonua. Nofo ai pē ia talu mei tuai, hotau tupu ʻi ʻOtua. Talu taʻengata ko ʻetau Tamai, te uʻi maʻatautolu ʻa e fonua. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻoni, ko e tupu tonu ia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ē. Veesi fakaʻosi. ʻEne ngāue lahi ko e fakaʻosi, fetuʻusi mo e tāufehiʻa. Te ne ʻatu holo ʻetau ngaahi kovi, ko e ʻEiki he melino ia. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia, ko e tupu tonu ia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. ʻEne ngāue lahi ko e fakaʻosi, fetuʻusi mo e tāufehiʻa. ʻEne ʻatu holo ʻetau ngaahi kovi, ko e ʻEiki he melino ia. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻoni, ko e tupu tonu ia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ē. Folofola. Pea pehē ʻe he ʻāngelo kiate kinautolu, ʻOua ʻe manavahē, he ko eni kuo u haʻu mo au ha talanoa mālie, ko e meʻa fakafiefia ʻaupito, ko e meʻa maʻa e kakai ʻIsileli kātoa. Naʻe ʻaloʻi kiate kimoutolu ʻanenai ʻi he kolo ʻo Tēvita ha Fakamoʻui, ʻa ia ko e ʻEiki Mīsaia. Pea ko hono fakaʻilonga eni kiate kimoutolu, te mou ʻilo ha tamasiʻi valevale, pea kuo kofu ha tamasiʻi valevale, pea ʻoku ne tokoto ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Pea fakafokifā pē naʻe ʻi he ʻāngelo ha tokolahi ʻo e hosite ʻo langi, nau fakamālō ki he ʻOtua ʻo nau pehē, Ko e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, pea ko e melino ki māmani, ʻi he kakai kuo hōifua ki ai. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono fai ʻe Luke, pea ko hono 2 ʻo e vahe, pea ko hono 10 ki he 14 ʻo e konga. Ko e kaveinga, ko e talanoa mālie, ko e talanoa fakafiefia ʻaupito, ko e talanoa maʻa e kakai kotoa pē. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo Tēvita ʻUnga, houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo ʻApihala, Fale ʻa Matāpule. Tapu pea mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, tangataʻeiki sekelitali lahi. Tapu mo e tangataʻeiki faifekau ʻo e potungāue ni, Tēvita Kava Vakalahi. Tapu pea mo e sētuata, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu kotoa pē, ngaahi tamai pea mo e ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Kolose. Pau pē ke tau talanoa kāinga. Tau mai ā ko e valevale, pau pē ʻoku ʻi ai ʻene tamai, pau pē ʻoku ʻi ai ʻene faʻē, Maʻu pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻElisapesi, ʻe talanoa mai ʻa e ʻāngelo he kāinga pea mo e fāmili, kae fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi hotau laumālie, kuo fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, tuku muʻa ʻApihala ke u talanoa atu. Te u talanoa atu au he talanoa mālie taha. Kuo ke meʻa ki ai ʻa e talanoa fakafiefia ʻaupito. Kuo ke meʻa ki ai, ʻApihala, ko e talanoa ia maʻa ha tangata, ʻe he toʻutangata ki he toʻutangata ʻo taʻengata. Ko ʻeku talanoa atu pē ʻaku ki hoku ʻalo. ʻA e tokotaha ʻoku ou hōifua ai ʻa hoku ʻalo pele. Ko e tokotaha pē ko ia naʻa ke maʻu, ʻApihala, naʻe ʻi ai ha taha naʻa ne fuesia ʻa e fekau ʻe 10. Ko e lahi e talanoa, ko e lahi e vaʻinga mo e takuanoa, ko e lahi e pauʻu lotu. ʻA e talanoa fekau 10. Ko e tamasiʻi ē naʻa ne tauhi ʻa e fekau. Fekau ʻuluaki pē ʻo aʻu ki he fekau hono fakaʻosi. Ka ʻoku ke fie lava e fekau, ko e hūfangaʻanga pē ʻa e valevale ko eni. Kau talanoa atu. Mālie foki ʻa e kosipeli ko eni ʻa Luke. ʻApihala, ʻeku talamai ʻe Luke, naʻe ʻikai ke u ʻi ai tonu au. I was not there to witness what happened. Naʻe ʻikai ke u ʻi ai au hangē ko Pita pe ko ʻAnitelū. Naʻe ʻikai ke u ʻi ai au hono kalusefai kae ʻumaʻā hono ʻaloʻi. Ko e tangata hisitōlia pē au. ʻOku meʻa mai ki he talanoa ʻa e ʻOtua. Hiki ʻe koe Luke. He ko e vahe ua e Fuakava Foʻou ʻe haʻu ia mo ho peni. Tatau pē ʻa e voliume ʻuluaki ʻa e kosipeli, hoʻo kosipeli mo e tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo. Neongo naʻe ʻikai te ke ʻi ai ka ke talanoa mai. Talanoa mai he ko e talanoa mālie ia. Ko e talanoa fakafiefia ia, ko e talanoa ia maʻa ha tangata. ʻOku tau fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi hotau laumālie. ʻE talanoa mai pē ki he poini. Tā ko e talanoa mālie, ʻa e talanoa ki he ʻOtua. Tā ko e talanoa taʻengata, ʻa e talanoa ʻoku ne fakahikihiki ʻa e ʻOtua. ʻOku meʻa mai pē ʻi he talanoa ko ia naʻe fai ʻe Luke, ko e tafe mai pē mei he vahe ʻuluaki. Ko e kosipeli ʻa Sione, ʻi he kamataʻanga ʻoku ʻi ai ʻa Folofola, pea naʻe feangai ʻa e ʻOtua mo Folofola. Naʻe taha pē ʻa Folofola mo e ʻOtua, ʻoku nāunauʻia ia. ʻOku ʻi ai pē hono fuʻu kelesi ia ʻoʻona. Ko e tohi ko ia ʻa Mātiu, ko e tohi hohoko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e hako ʻo ʻEpalahame mo e hako ʻo Tēvita. Ko e kosipeli ko ia ʻa Mātiu, ko e kamataʻanga eni ʻo e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Kae talanoa mai ʻa Luke ko e kau toulekeleka. ʻIkai foki ke tui ʻa Sākalaia ʻe ʻi ai ha pēpē, hūfanga he fakatapu. ʻIkai ke ne fakakaukau pehē ia, kae talanoa kau fefine, talanoa pēpē, ko e hā honau meʻa ʻe lava. Hā ha meʻa ʻe lava he kiʻi taʻahine ko Mele. Pea mo e fineʻeiki toulekeleka ko ʻElisapesi. Hā ha meʻa ʻe lava ʻe Siosefa kae ʻumaʻā Sākalaia. ʻOku talamai ʻe Luke, Tiofilusi, fanongo mai ki heʻeku talanoa. ʻOua leva naʻa ke māfana pea ke tuputāmaki ʻo tuku ʻa e tohi, lau ʻeku talanoa ke ʻosi. Ko e talanoa mālie eni. ʻOku lau pē ʻaku ia, pe ʻoku ke meʻa mai, ʻoku hangē ʻoku tau faingataʻaʻia. Ko e mali ʻa e ongo meʻa, pea ʻoku hangē naʻe meleʻi pea ʻila. Ko e lau, naʻe poloʻi ko ē kia Siosefa, kae talamai Mele, ko ena ʻoku ke tuituʻia he tama. Kae talamai ko ʻene Tamai ʻoku ʻi langi. Naʻe fakamalumalu koe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIa tau pehē, fakaʻofa e ongo, e kiʻi mali foʻou, e fāmili ko eni. Meʻa pē ko ē ki he talanoa, ʻoku ʻikai lau fakaʻofa. Ko e talanoa ia ʻoku mālie, ke ke toe lau mali koe, ko e ʻeiki taʻane eni. Ko e ʻuhinga e mali ʻa Siosefa mo Mele, ʻoku ʻikai ko naua, ko e ʻuhinga ko e ʻeiki taʻane, ko e ʻeiki eni ʻo e mali. Ko hai koe? ke ke toe ʻohake ʻa e talanoa ko ia. ʻE maʻu pē e loto ʻo Siosifa, aʻu pē ʻa e loto ʻo Mele, ko e taumuʻa ke ʻaloʻi ʻa e tama. Tatau pē mo e kau tauhi sipi, tatau pē talu ē hoʻomou moʻui mo homou fanga kui, teʻeki ai ha ngāue fakatuʻutāmaki pē ke ke tuku ʻe koe monumanu ka ke ʻalu. Maʻu pē he loto e kau tangata, ko e tauhi sipi eni. Ko e ʻulungaanga taʻefakaʻapaʻapa ia, ko e ʻulungaanga maʻulalo ia. Ke tala mai ko e tauhi sipi eni, pea ke toe nofo ʻo fai hoʻo tauhi hoʻo sipi. Ko e tauhi sipi eni kuo haʻu. Ko e tauhi lelei eni kuo meʻa mai. ʻIkai ngata ai pē, ko e Lami ia ʻa e ʻOtua. ʻOku pē, ko e talanoa ia ʻoku mālie. Tala atu muʻa ki ha houʻeiki, pea tala ki ha haʻa tuʻi, pea tala ki ha kōvana. ʻA pehē pē ʻOtua, ʻApihala, tuku kau tala ʻe au. Tala ʻe au ki he kau tauhi sipi. Mālie e talanoa ia, fakafiefia ʻaupito. Ko e talanoa ia maʻa Tonga. Tala pē ʻOtua ia ki he kau tauhi sipi. ʻAsi ngaahi ko e tamasiʻi ko hono teuʻi pē Pētelihema, kae taumuʻa pē ki he temipale ki Selusalema. ʻE feia ia? Ko e Lami ia ʻa e ʻOtua, kuo pau ke tāmateʻi. ʻUnu moutolu ki he tafaʻaki. ʻOua, ko e taumuʻa ʻa e tama ia ke ne fakalāngilangiʻi hono ʻOtua. Ko hono teuʻi pē ia ʻoʻona, ko e ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai e kau tauhi sipi. ʻOku pau pē ke nau fiefia. Ko e hā ʻenau meʻa naʻe ʻilo, tā ko ē ʻoku tauhi pē, maʻu pē honau loto. Ka naʻa ko ha tala atu ena kiate koe mo au, tatali. Toloi. ʻIkai, hoʻo fanongo pē au ko e tauhi lahi. Tuku e meʻa kotoa. Tuku e launoa. Tuku e fiemahuʻinga. Hoʻo fanongo pē au kuo meʻa mai ʻa e tauhi lahi. Hoʻo tauhi sipi maʻa e tauhi lahi. ʻE, fakafetaʻi hotau laumālie. ʻOku tatau pē mo e kosipeli ko ia ʻa Mātiu. Hoʻo fanongo pē au ko e tuʻi. Tuku ia. Tuku ia ʻe koe. Hāʻele koe ki he tuʻi. Pea ʻoku ʻikai ke faʻa hāʻele noa, toʻotoʻo pē haʻo meʻaʻofa. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku fiemaʻu he tuʻi hoʻo meʻaʻofa. Ko koe ʻoku ke fiemaʻu e tuʻi. Ka ko ena kuo hoko mai e tuʻi. ʻE, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi hotau laumālie. ʻOku tala mai pē ʻe Luke ko ʻeku talanoa eni. ʻA ke papaʻi vale pea ke fakakaukau maʻulalo ʻeku kiʻi talanoa. Pehē pē ʻa e ʻOtua, ʻoku lau pē au kia Sisa ʻAokoso pea ke pehē, ko Sisa ʻAokoso naʻe tui ʻOtua, ʻikai ke mou meaʻi ia ʻe moutolu. Pau pē pea naʻe ʻikai tui ʻOtua ia. Ka ko e hā ha meʻa ʻoku faingataʻa ki he ʻOtua? ʻOku ʻikai ko e toki Sisa ʻAokoso, naʻe ʻi ai ʻa ʻAtaseasi, naʻe ʻi ai ʻa Kōlesi, naʻe ʻi ai ʻa Talaiasi. ʻOku tala mai he tohi Palōvepi, ko e loto ia ʻo e tuʻi ko e koto vaitaki pē. No problem. Tuʻi hīteni, fakaehaua māmani, ʻoku ʻikai ko ha palopalema ia ki he ʻOtua. Pehē pē ʻOtua, ko e tamasiʻi ʻe ʻaloʻi Pētelihema, ka ko e Nāsaleti, taimiʻi pē ke tonu. Kuo pau ke ʻaloʻi Pētelihema. Kae tala atu kia Mele mo Sōsefa, heʻikai. Tala kia Sisa ʻAokoso ʻa e hīteni. ʻAi ha tohi kakai. ʻAi ha tohi kakai. He ko e meʻa ke fakataumuʻa e ongo mātuʻa. ʻOku ke meaʻi pē koe. Naʻa ke vikiviki pē koe fefine, ko e kafo e taʻahine ko eni ko pehē pē au. Talu pē hono fatu e valevale tapu ho manava pea ke tangi ai pē ʻo aʻu ki he toetuʻu. Ke maʻu ko e langilangi ʻo e ʻOtua, ka ko e ʻOtua ko ia ʻe kalusefai ia ʻi he kolosi. Teuteu koe he te ke mamahi koe Mele. Ko hoʻo mamahi ai pē ʻo aʻu ki he toetuʻu. He sio mai ʻa langi, mālie Sīsū. Ka ke pehē hake koe, mālie Sīsū. Ko e talanoa ia, ko e talanoa mālie. ʻOku talamai ʻe Luke, ʻoku ou tala atu pē au ʻApihala naʻa ke pehē ko ha fananga. Ko e talanoa naʻa ku faʻu. Sio he tohi hisitōlia, ko Sisa ʻAkositō. Ko Sailinio naʻe kōvana. Meʻa hifo ki he tohi hisitōlia. Naʻe ʻi ai e feituʻu, naʻe ʻi ai e taimi, naʻe ʻi ai e kakai. Uē! Talanoa mālie. Talanoa fakafiefia. Ko e talanoa ia maʻa māmani, ko e talanoa ia maʻa Tonga. Ko e meʻa pē ko e talanoa, ʻa ke pehē, ikuna e ʻOtua, sio pē koe ki heʻene founga, ʻange hano palasi. Pe ko e ʻai ke ʻaiʻanga kai ʻo e manu ke hā. Feʻunga pē mo au, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku koloa. Pea mo e avaʻi puko ʻoku ou ʻi ai, ʻoange ha fale mo ho ʻalo. ʻOange ha palasi. Ko e fōkisi ʻoku ʻi ai hano tafu, manupuna ʻoku ʻi ai hano pununga. ʻOange muʻa ha fale ʻo Sīsū. ʻO ʻAlo Pele, ko ena ʻoku ke ueʻi pē ʻa e loto ʻo Sisa ʻAkositō. Ko e hā ha meʻa, ko ena naʻa ke fafanga pē ʻa e toko, fafanga pē ʻa e kāinga ʻIsileli he taʻu ʻe 40 he toafa. ʻOange hano fale. Talamai he talanoa, hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo poloka e hōtele mōtele kotoa pē. Tapu ʻaupito. Hā meʻa ʻoku ke fie ʻeiki ai? Hā meʻa ʻoku ke fie mahuʻinga ai? Hā meʻa ʻoku ke mofisi ai? Tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻOtua ki hono ʻAlo. Poloka, tāpuni e fale talifononga kotoa pē. Ko e tamasiʻi ʻe ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. ʻOku ke meʻa pē koe ki he talanoa, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻAnavea. Pehē pē ʻaiʻanga kai ʻo e manu, ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Pehē pē Pētelihema, Siosefa, Pētelihema. Pehē pē ʻIsipite, ʻIsipite. Pehē pē Mali, Mali. Pehē pē Mali, Mali. Fai pē ʻOtua ia. Tā ko ē ko e ʻuhinga ia ʻa e talanoa ʻa e ʻOtua. He kapau he ʻikai masiva e tamasiʻi, he ʻikai te ke koloaʻia. Ko e taumuʻa ʻene masiva, ka ke koloaʻia, pea u koloaʻia. Ko e talanoa ia ʻoku mālie. Talanoa ia ʻoku mālie. Talanoa mai muʻa e foʻi talanoa ko ia. ʻO e fakalotolahi kiate koe mo au mo e kaveinga ko ia fotu e tangataʻeiki palesiteni. Pea mo e māhina ko eni taʻu 2023, Huhuʻi. Ko hono huhuʻi kitautolu ʻoku fai ia he valevale tapu ko eni. Ko e huhuʻi ke ta kāinga pea mo e ʻOtua. Hangē pē ko ʻetau lau e fekau ʻe 10. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano ʻuhinga ia ke ke tuʻu hake pē fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, ko e hā ʻeta pikinga? Ko hai koe? ʻIkai, ko au naʻa ku hanga ʻo fakatauʻatāina koe mei ʻIsipite. Ko au ia ʻoku ou pehē atu ke ʻoua naʻa ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. ʻOku ʻi ai ʻeta pikinga. Pea ko ʻeku fiemaʻu kiate koe, kae fakafetaʻi hotau Laumālie. ʻOku ke meʻa mai pē ʻi he folofola. Folofola ko ia naʻe fai ko ia he kau ʻāngelo. ʻA mo ʻenau hiva, Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, pea ko e melino ki māmani. Ka tau pehē, ki he kakai kotoa pē halaia, loi ia. Ko e kakai ʻoku hōifua ki ai e melino. Tā ko ē ko e nāunau ia ʻo e valevale tapu lolotonga ʻetau māfana mo e hapahapai, tā ko ē ko e fakamaau ia ʻo māmani. Ko e meʻa hifo pē ko ē ko e Saame, pea tau pehē hiva haleluia, pea patapata ʻa e mavava ʻa e potu lala. Meʻa atu ki he Saame 96, pea fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻo talamai: Ko koe te ke fakamaau totonu ʻa e fonua. Ko koe te ke fakamaau totonu ʻa Tonga. Ko koe te ke fakamaau totonu ʻa māmani. ʻOku moʻoni hoʻo fakamaau. Tā ko e valevale ia ko e kehe atu. Tā ko ē ʻoku sio mai pē hangē ko e ʻipiseli ʻa Paula kia Taitusi. Ko e kelesi pea mo e ivi ʻa e ʻOtua ʻoku ʻiate koe mo au. Te tau hanga atu ki hono fakamonūʻia kitautolu he hāʻele mai ʻa e Tamasiʻi ʻOtua mo hono langilangi. Ko e kāinga foʻou, ko e fāmili foʻou, kuo fokotuʻu he tamasiʻi ko eni. Ka ke teuteu pē he hāʻele mai. Ka ke teuteu pē he hāʻele mai. Tau pehē pē ʻa e fakalotolahi mai kia kitautolu ʻa e hiva ko ia ʻa e kau ʻāngelo. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu pea ko e melino ki māmani. Ko e fehuʻi, ʻoku ke ongoʻi ʻoku hōifua ʻa e ʻOtua kiate koe? Ko hoto melino ia. ʻIkai ke tau melino tautolu ko e lahi e paʻanga, pe ko e mafai, pe ko e tuʻunga. Ko ʻetau toki melino pē heʻetau vā lelei mo e ʻOtua. Ko e tamasiʻi eni ʻoku makatuʻunga ai ʻetau melino mo e ʻOtua. Ka ko hoʻo fakaʻatā pē hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui ke tali ʻa e ʻEiki ki heʻeta moʻui. Ka ko e fakalotolahi kia kitautolu. Talamai pē ʻe Luke ʻoku pehē ʻa e talanoa, Tiofilusi, ʻikai ko haʻane tala atu. Ko e talanoa mālie. ʻApihala. Hikihiki pē ʻa e talanoa. Talamai ʻe he ʻOtua ko e peni ē. Faʻu e talanoa hoʻo moʻui. Tukuange mai ke ta hanga ʻo faʻu hoʻo talanoa. ʻApihala. Ko e talanoa ia ʻoku mālie. Ko e talanoa heʻikai ngata ia ʻi māmani. Ko e talanoa ia ʻe aʻu ki langi. Ko e talanoa ia fakalāngilangi ʻOtua, fakahikihiki ʻOtua. ʻOku ʻi heni pē ʻa e ʻuluaki mata, moutolu ko ena he mītia. Moutolu ʻoku meʻa mai. Ko e talanoa eni. Ke lavea pea ke kafo, ke tuputāmaki, ʻa ke lau kovi. Meʻa he ko e talanoa pē eni. Ko e talanoa mālie taha eni. Ko e talanoa fakafiefia taha eni. Ko e talanoa pē eni ʻoku ne fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Ko hoʻo fanongo pē ʻau he talanoa, ko e tangata foʻou koe. Ko e fefine foʻou koe. He ʻoku ke pehē, he fuʻu lau ʻi miliona ʻo māmani, ko hai naʻa ne ʻiloa ʻa Siosifa mo Mele? Hai naʻe fie mole ha taimi ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu? Ka ko e talanoa mālie. Sio pē koe ki he founga ʻa e ʻOtua, Pētelihema ʻEfalata. Siʻi fau ke lau koe he afe ʻo Siuta. ʻOku talamai ʻe he palōfita ko Maika, hangē ʻoku maumau hoku taimi he lau kia koe, Pētelihema. Ke fuʻu siʻisiʻi pang. Ke mole ʻa hoku taimi. Ka ko e meʻa ē ko e tamasiʻi, ko e tamasiʻi ʻo Pētelihema. Ko e fale ia ʻo e mā, ko e mā eni ʻo e moʻui. ʻOku pehē pē ʻa e fakalotolahi, talamonū atu e tapu kotoa pē. Kau hake fatu e talaʻanga, fatu e talanoa, kau hake ʻi he talanoa hotau ʻEiki. Ko e talanoa mālie. Ko e talanoa fakafiefia, ko e talanoa maʻa e kakai kotoa. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e ouau mamafa ʻo e pongipongi ni, 630 e himi. 630, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻĀ hake kāinga mo fakafetaʻi, tau fakamālō he mana ne fai. ʻI Pētelihema he kuonga muʻa, ʻa e hoko tangata ʻa hotau ʻOtua. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē te tau noa. Fakamālō he ʻofa ʻa hotau ʻOtua. Ne tuku ʻa langi mo hono masani, ka haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. ʻA e taimi mo tā hono houa, ke fotu ki maama ʻa e ʻEiki Tupuʻa. Hāʻele mai ia mo e kau ʻāngelo, pea fonu ʻa langi he fakamālō. Vakai ki he potu ne tokoto ai, ʻoiau hono tuku he ʻaiʻanga kai. Ko e ʻEiki ne fotu he haʻohaʻonga, naʻe ʻikai ke hao he fale fononga. Vakai ki he potu ne tokoto ai, ʻoiau hono tuku he ʻaiʻanga kai. Ko e ʻEiki ne fotu he haʻohaʻonga, naʻe ʻikai ke hao he fale fononga. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē te tau nofo. Fakamālō he ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ne tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Neʻineʻi he mavava ʻa e kau ʻāngelo, neʻineʻi tukulolo ki ai ʻa e kau poto. Ko e meʻa naʻe puli tā ne nau laveʻi, ko siʻi valevale ko hota koeli. Neʻineʻi he mavava ʻa e kau ʻāngelo, neʻineʻi tukulolo ki ai ʻa e kau poto. Ko e meʻa naʻe puli tā ne nau laveʻi, ko siʻi valevale ko hota koeli. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē te tau nofo. Fakamālō he ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ne tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Monū kinautolu heʻenau mātā ʻa e hū ki māmani ʻa ʻImanuela. Kae lahi kitaua heʻeta ʻiloʻi ʻa e ngāue ne hoko ki hono ʻaloʻi. Monū kinautolu heʻenau mamata ʻa e hū ki māmani ʻa ʻImanuela, kae lahi kitaua heʻeta ʻiloʻi ʻa e ngāue ne hoko ki hono ʻaloʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē pē taua. Fakamālō he ʻofa ʻa hotau ʻOtua ne tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Veesi fakaʻosi, taau mo kitaua ke fakafetaʻi he ʻaho ʻaloʻi ʻoku ta ʻi ai. Ko e meʻa tēpū ē ke ta tukupā ke mateakiʻi ʻa e Hau Tapuhā. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē te tau noa. Fakamālō he ʻofa ʻa hotau ʻOtua ne tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Taau mo kitaua ke fakafetaʻi he ʻaho ʻaloʻi ʻoku ta ʻi ai. Ko e meʻa tēpū ē ke ta tukupā ke mateakiʻi ʻa e Hau Tapuhā. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē te tau noa. Fakamālō he ʻofa ʻa hotau ʻOtua ne tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Kātaki ʻo punou ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi fakataha pē mo e ʻaho. He ʻoku mahuʻinga e ʻaho koeʻuhi ko e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga e ʻaho ko e kei tuʻukimuʻa ʻa e ʻOtua. Tala naʻe fai ʻe he palōfita ko ʻAisea, kuo ʻaloʻi mai ha tama, kuo tuku mai ha foha, ko e huafa ʻe ui ʻaki, ko Fakaofo ʻEne Faleʻi, ko e Helo ʻOtua, ko e Tamai Taʻengata, ko e ʻEiki ʻo e Melino. Koloa ia ʻoku ne kai homau laumālie. Melino ko ia ʻoku lākoifio ai e Tama Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, Palēmia pea mo e Puleʻanga Tonga. Mālō ʻoku fakalaumālie ai e ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau taki lotu fakakalisitiane kotoa pē ʻi Tonga. Fakafetaʻi ʻoku malu ai ʻa Maʻafu Tukuiaulahi, laumālie ai ʻa Tēvita ʻUnga. Pea ko e tāpuaki ʻo e valevale kuo fotufotuaki mai ʻi he pongipongi ni mo e hoʻatā ni, ʻi ho sevāniti ko e Pani ʻa e ʻAfiona. Mau fanongo ai ki he leʻo ʻo e valevale, ka ko e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Ko e monūʻiaʻanga eni ʻo Tonga. Ko e talanoa ʻo e ʻaloʻi, ko e talanoa mālie taha. Ko e talanoa tuʻukimuʻa taha. He ko e talanoa taʻengata. Ko e talanoa ʻi taimi ke aʻu ki ʻitāniti na. Naʻe tala mei loto kolo ki tuʻa kolo. Tala he kau lotu ki he kau taʻelotu. Tala ke ʻomi pē, liʻaki. Tau ʻomi pē. Tau ō pē. Hangē ko e koloa ʻoku mau koloaʻia ai he pongipongi. Tau ō ki ai ko ʻene hoko mai ke huhuʻi. Ke huʻi. Ke tau kau he kāinga foʻou. Tau ō ki ai ko e tauhi sipi. Ko e tahaʻi tauhi sipi. maʻa māmani kotoa pē. ʻOtua, mālō ʻemau koloa lelei. Mau tali e koloa ni ke monūʻia kinautolu kotoa pē kuo nau koloaʻia e fatongia ni. Ko e Kilisimasi fiefia, ko e talaki e talanoa mālie ke aʻu ki he pilīsone mo e kafo. Pea mau ʻamanaki te mau fou he faingataʻa. Hangē ko e talanoa ʻo e ʻaho ni. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu, tokoni mai ke fakaʻataʻatā homau loto ke mau tali e koloa. Loto mo e konisēnisi ʻataʻatā pea tāpuaki mai ho siasi. ʻUluaki mata ē mo e kau ngāue. Mau fakafetaʻi, mālō ʻemau kakai ʻoku nau muimui ʻalu koeʻuhi ko e folofola mo ho puleʻanga. Mau fakafetaʻi ʻOtua, ʻOtua ʻoku mau hanga atu, sevāniti ē. Koloa ka ko ha koloa. Mau monūʻia ho palani. Mau monūʻia ho fokotuʻutuʻu. ʻAho ni ko e ʻaho pē ia ʻa e ʻAfiona. Fai pē ʻe he ʻAfiona ia e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ongo pē leʻo ia ʻa e pani ʻa e ʻAfiona ʻi he ngaahi letiō mo Tonga. Folofola pē ʻa e ʻAfiona. Puleʻanga pē ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau lotu ʻo tāpuaki mai e pani ʻa e ʻAfiona. Fakamonūʻia ia. Tāpuaki ʻo e ngāue tuku e koloa ia ai. Fakamonūʻia mai siʻi ʻelaona mo e poupou ʻoku fai. Maʻa kinautolu ʻoku muimui mai, talanoa mālie ki he fua e manava lelei. Ko e anga ʻemau fai e ngāue ʻa e ʻAfiona. Fai pē ʻe he ʻAfiona ia e meʻa kotoa pē. ʻOfa pē ia ʻa e ʻAfiona. Ka ko e ʻofa pē ko ia ʻoku mau lotu ai. Ko ʻene ma pē ʻa ʻApihala mo e kiʻi kāingalotu masivesiva ko eni. Fakaongo ʻa pehē ni. ʻAho ni ʻoku mau koloaʻia. Mau lotu ʻOtua ke tāpuaki mo fakamonūʻia. Ke tāpuaki mai mo Tonga. Ke hoko e ngāue ʻoku fai ke langilangiʻia tokotaha ai ho huafa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia ʻa e ouau malanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho, ʻaho fakakoloa, ka ko hono fungani, ko e hoko tangata ʻa e ʻOtua. Ko e Kilisimasi ʻo e taʻu 2023 ʻi Tonga ʻi he ʻaho ni, Mōnite, ko hono ʻaho 25 ʻo Tīsema. Ko e malanga pongipongi, talēkita ʻo e ngāue fakalaumālie, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa ia ko e faifekau, Toketā Henelī Taliai Niumeitolu. Kakato ia ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni, ko e faifekau ʻo e Siasi mei Kolose Vaini, ko Tēvita Kava Fakalahi. Ko e sētuata lahi, ko Tēvita Makamoʻui Pekipaki, tokoni ki ai ko Veni Vaiomoʻunga. ʻI he sētuata fale, ko Viliami Moi Pākofe mo Lehopoame Telefoni. Ko e sekelitali ʻo e talāsiti, Feofaʻaki Longani mo Fakalolo Pauli. Mahino pē ʻi he ouau ʻo e pongipongi ni, ʻa e tokoni ʻa ʻetau fānau toʻutupu, naʻe lava ke fai e tokoni ʻi he ouau ni, ʻuluaki himi ko Maka Pauli, ʻi ai foki ʻa e Saame 96, Malia Vakalahi, pea pehē ki he folofola ʻuluaki, ʻUnaloto Kofutuʻa, ʻi he folofola hono ua, ʻAne Falesiva Pākofe, ko e ongoongolelei ʻo e kosipeli ko Vaiosina Mafi. ʻI he himi ua ko Manu Fīnau, pea ko e himi tuku ko Suliana Mausia. ʻA ia ko e kakato ia e ouau, fakamālō atu ki he Tonga kotoa pē ʻi heʻetau kei ʻinasi fakataha ʻi he polokalama ni. Fakaafeʻi kimoutolu ki he ngaahi polokalama ʻe fakahoko fatongia ai, live stream ʻa e peesi Facebook ʻa e Tonga Broadcasting Live Streaming, pea pehē ki he Letiō Tonga ʻUluaki mo e FM 90. Kau fakahoko fatongia ʻo e pongipongi ni, ʻaho Kilisimasi ʻi Tonga ni, Temesia Nēmani, kae pehē kia Vao Ahilama, ko Malu ʻElone, Hilda Minoneti, ko au ʻUluakimata Moala, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.